Kulandireni okondedwa omvera lero lino pa 13th of June 2024, and it happens to be on Thursday, where my time says 15 minutes after 13 hours mchigawo chimene chaku masana, ndipo mbwalo limeneli muli ndine Charles Ben Longwe. Chinthu choyamba, ndipepese onse amene aferedwa, onse kuyambira late Dr. Saulos Klaus Chilima amene anali vice president wa dziko lathu lino la Malawi, amayi Shanil Dzimbiri amene anali first lady mu nthawi ya Dr. Bakili Muluzi, ndi ena onse, akapheni ndani onse, ndikuti yayi, mafamilies ndithu landirani chipepeso kuchokera kwa ine Charles Ben Longwe mu audio imeneyi. It's a very great loss indeed, to say the truth. Ndi chinthu chowawa kwambiri, chinthu chopweteka kwambiri choti simunayembekezere. Munasanzikana ndi azibale anu, tikupita ku Nkhata Bay, kukakwera ndege, kukapezeka kuti ulendo uja wabwera ndi chisoni. Nde si zinthu za easy, ngakhale anthu ena akufuna atengerepo advantage yonena kuti azipanga zinthu zina ndi zina. Ndiye panopo ndifuna ndiyankhule ndi a opposition amene afuna kuchita 10 chisoni chimenechi chikhale kampeni kapena chikhale chida kapena chikhale mademo, kupanga maliro kukhala ma demonstrations. I want to tell them kuna kuti ngati afuna mademo, there is a certain platform imene timagwirisa ntchito kukapanga mademo. Mademo sitipanga pa maliro, mwayiona imeneyo? Nde ndi imene ndabwera nayo pano. Komanso ndifuna ndiyankhuleko pang'ono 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 kuboma, ndiyankhuleko pang'ono kubomako, tichezeko pang'ono kubomako, pang'ono chabe. Ndinene chonchi kuna kuti nthawi zonse ndakhala ndikuyankhula mobwerezabwereza, ndipo leronso ndikubwerezanso, ndipo zimene ndikubwerezazo wakumva amve, osamva asamve. Kaya inuyo aboma mundimva, kaya simundimva, koma ndikuyankhula mobwerezabwereza, ndipo audio iyi ndikufuna kuti inuyo kubomako muyimve, chifukwa zambiri zimene ndiyankhule umu zikhuza inuyo kubomako. Ndifuna mundimvese pamenepa, zikhuza inuyo kubomako kuti mumvesese bwinobwino. Chinthu choyamba, negligence is a serious disease, serious problem. Negligence pachichewa chathu chimene timayankhula ku Malawi ndi muvi oyang'anira. Negligence tanthauzo lake ndi muvi oyang'anira. Nde muvi oyang'anira, mapeto ake omasulira kuti sumachedwa kulowa m'maso. Negligence, ndibwerezenso, negligence, negligence means muvi oyang'anira. Nde omasulira za muvi oyang'anirawo ananena kuna kuti sumachedwa kulowa m'maso. Nde ndiyankhule ndi inuyo aboma pakadali pano. Now, pamene ndifuna kuyankhula ndi aboma, ndikufuna kunena kuti mudziwenso kuna kuti bomalo ndi logawanika, lili magulu magulu, lili makampu, ngati makampu aja na ali ku DPP aja. Boma linso lilinso ndi makampu. Mkatikati mwa boma limeneli mulinso makampu. Mundimvesese ineyo Ben Longwe zimene ndifuna ndiyankhule, chifukwa lero ndifuna ndiyankhule za inuyo aboma. Lero mwaferedwa, maliro ndi anu, koma pa social media zimene zikuyankhulidwa ndi zinthu zosakhala bwino. Nde ndiyankhule ndi inuyo. Boma lomweli lili makampu makampu makampu. Izizi ndi zosadabwisa, chifukwa ngakhale boma lapita lija limene limasogozedwa ndi aprofesa Arthur Peter Mutharika linalinso ndi makampu makampu. Mwayiona amene amatulusa nkhani boma limene lija ndikumaka yankhula kunja anali anthu amene anali within that government. Bomanso limene lija kuti lizigwa La DPP lija, chifukwa cha anthu amene anali mboma momwemo, amene anali akupanga zinthu zosemphana ndi boma. Zomwe zija zilinso mu boma limene lili panoli. Ndifuna ndikuwuzeni lero, mumvese bwinobwino. Zomwe zija zimene zimachitika ku DPP, boma la DPP lija losogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika, zomwe zija ndi zimene zikuchitikanso mu boma ili, chifukwa lili makampu, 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 makampu. Remember, polowa mboma simudalowe nokha. Achakwera mmene amalowa mboma sadalowe okha, adalowa ndi anthu azipani zosiyanasiyana. AFORD inalowa menemo, PP inalowa menemo, UTM ili menemo, ngakhalenso ena analowa ku backdoor a DPP analowanso menemo. Kuti muone boma la panopo olikusogozwa ndi Dr Lazarus McCarthy Chakwera, amene akuchokera ku chipani cha MCP, koma kuti mukaone anthu ena amene awazungulira, mukapeza kuti ndi anthu azipani zosiyanasiyana. Chotero zinthu sizingayende bwino. Ndi anthu amene aja ndinanena kuna kuti ali ndi mtima okuti akufunanso boma limeneli, mokuti a DPP ali ndi nthumwi zawo mkatikati mwa boma limene. Mundimvese, whether you take it or not, but I want to tell you kuna kuti a DPP alinso ndi nthumwi zawo mboma lake lomweli. Now ndifuna ndiyankhule izi from the beginning up until today. Ndibwereze ndipo ndibwerezenso kunena kuti DPP sinaloweko mboma mwabwinobwino ayi. DPP sinaloweko mboma bwinobwino mmene enanu mmalowera mboma, kukamenya nkhondo, kupita ku zisankho, anthu ndikusankhani. It was first time after mmene a Dr Bakili Muluzi anawinira zisankho mchaka cha 1994. Chisankho chimene chinachitika 1994 ndi chisankho chimene chinachitika 2020 pa 23 June zikufanana. Nde zisankho zovomerezeka, zooneka ndi maso, zokuti izizi zisankho anthu apita akavota, asankha. Zisankho zina zimene zakhala zikuchitika pakatipa, I don't know how many years, sizisankho kapena 26 years if I'm not mistaken, sizisankho zolongosoka. A DPP sanalowe mboma mwa njira yabwinobwino. Ndibwerezenso kuti DPP kuti ikalowe mboma ndichifukwa cha Dr Bakili Muluzi. Inalowa ngati UDF, anakachita kusintha chikwangwani chimene chocho, nde muchidziwe. Nawo lero ndifuna ndinene chonchi: a DPP akamapanga zinthu, remember kuna kuti anthu amana kuti iwo ndi system, kusonyeza kuti akamalowa mboma amalowa through system. Mwayimva? Nde ndifuna kuti inuyo mudziwe kuti anzanuwa ali ndi system, ndipo system yawo ndi yachabe. Pauchabe pake ndifuna ndinene chonchi: pangadali pano tili pa maliro, anthu akulira maliro opsa amene atigwera mdziko muno, kutaya vice president wa dziko ndi chimodzimodzi kutaya president, ndi chimodzimodzi. Tili pa maliro opsa kwambiri, maliro ovuta kwambiri. Zija timazimva kuti ndege yagwa kwakuti, yaononga anthu, ndege yagwa kwakuti, yaononga president, zimene zija zatichitikira ife lero pa 10 June 2024. Mwa mayiko amene ali ndi history ya ngozi, kuti kunachitika ngozi kwakuti, kunachitika ngozi kwakuti, ifeyonso tagwamo mu history imenemo, kuna kuti chaka chino kwagwa ndege imene yaononga miyoyo ya anthu okwana 8, wachinayi wake kukhala Vice President Dr Saulos Klaus Chilima. Mizimu yawo iwuse mwamtendere. Now a DPP akufuna atenge advantage maliro amene achitika, ikhale platform yogwirisira ntchito pa zikhumbo zawo, zofuna zawo. Remember, a DPP had nothing to do with Saulos Klaus Chilima. Remember that a DPP analibe ntchito ndi Dr Saulos Klaus Chilima, ndipo ku DPP sikudayankhulidweko zabwino za Dr Saulos Klaus Chilima from the beginning. Suddenly Munthu watisiya, a DPP want to show their sympathy, aonese kuti iwo zaakhuza kwambiri, aonese kuti ndi anthu abwino kwambiri, aonese kunena kuti iwowo ndi okoma mtima kwa Dr Saulos Chilima, chifukwa Dr Saulos Chilima right now is in the cold room. Mundimvese bwino, ndipo zimene ndikufuna ndiyankhulezi mundimvese bwino. Ndizichita kubwerezanso my point. Ndikunena kuti a DPP had no good relationship ndi Dr Saulos Klaus Chilima, kunalibe. Ndipo a DPP anayesesa kuna kuti apange udani ndi Dr Saulos Klaus Chilima. Ndipo Dr Saulos Klaus Chilima powayitana a DPP anapasa dzina lokuti aphumbwa. Lero mundimvese bwinobwino. Nde aphumbwa aja ayamba kuonesa za uphumbwa zimene Saulos Chilima sadaname iyayi, sadaname iyayi, anayankhula chilungamo. Awa ndi aphumbwa, ndipo sadasinthe statement yake, ndipo sadapepesepo kuti ndinalakwisa kuwatchula DPP wakuti ndaphumbwa ayimpangana. Lero alowa m'manda, kusonyeza kuti mwa iyeyo ndo aphumbwa ndi aphumbwa. Ndipo aphumbwawo akufuna aonese za uphumbwa wawo pamaliro a munthu amene sadamukonde mpaka na lero. Chaka chathachi kunali party ya DPP ku Blantyre imene amaiti blue chanikaya. Kumene kuja andani awa, Professor Arthur Peter Mutharika anadandaula za 20% imene Dr Saulos Chilima adayipeza kuzisankho za 2019, kapena kuti kuzisankho izizi 20% manager a Dr a Professor Arthur Peter Mutharika adayilira kwambiri kwambiri kwambiri, moti ngati kunali ndani wa DPP ndi Dr Saulos Klaus Chilima. Ndifuna kuti akweniso amve bwinobwino, andimvesese. DPP sinali m'bale wa Saulos Chilima. DPP imangofuna Saulos Chilima amugwirise ntchito ngati puppet. Nde adadziwa ndi kuchoka kumene kuja. Ndipo a Dr Saulos Chilima anachoka ku DPP pa zaka 4, sanamalize term yonse, anapanga resign pa zaka 4. Ku Tonse Alliance a Dr Saulos Klaus Chilima sanapange resign. Ku DPP palibe amene adauza kuti chokani, kunalibe activist amene amankhula kuti chokanikoni ku DPP ko, chokanikoni ku DPP ko. Kunalibe driving force yona kuti achoke, koma okha adaona kuti achoke ku DPP ko. Anachokako ku DPP ndikuchita form chipani chawo chimene chimatchedwa UTM, United Transformation Movement. Mwayiona imeneyo? Ku Tonse Alliance a DPP omwe ajakhala kunena chokako kumeneko, chokako kumeneko. Mwamva a Bon Kalindo several times akuyankhula kuna kuti achokeko kumeneko, achokeko kumeneko, koma mwini wake sadachoke kumenekuja pa zifukwa izi. Ananena mawu nthawi ina yake, nthawi ya kampeni: "Ndizafera mbendera imeneyi ya Malawi, ndizafera mbendera imeneyi ya Malawi imeneyi, ndimene ndizafere mbendera imeneyi." Anthu ambiri ku DPP, including Professor Arthur Peter Mutharika, predicted about the death of Saulos Klaus Chilima. Ndizikukumbusani zimenezo, musayiwalire kuti a Professor Arthur Peter Mutharika prophesied kapena predicted kapena ananenera kapena analosera za imfa ya Dr Saulos Klaus Chilima. Ananena kuti it's a matter of time and when mmene azafere. Anayankhula zimenezo ku DPP, kusonyeza kuti the whole entire DPP with their leader, they were expecting that one day uyuyu Dr Saulos Klaus Chilima azafa iwowo ali moyo, azakhala akumuona. Now the prophecy has come to pass. Kuti muonesese zokhuza imfa ya ndani, ya Saulos Chilima, yakhala ikuneneredwa ku DPP several times. Ife timaona ngati ndi nthanangula kapena nthabwala. A Bon Kalindo amene ali ku DPP pakadali pano, as I'm speaking, He's been prophesizing kuna kuti iweyo you are finished, iweyo you are finished. How many people amene anapita ku kukajoina Tonse Alliance who are finished right now? Mwayiona imeneyo? Ndibwerezeponso kunena kuti ulendo wina I want the government kuti anthu awa amene akumayankhula kuti, "Mdziko muli zida za nkhondo, chanichani, muzapanga zakuti," anthu awawa ali ndi mpeni kumphasa. Afuna kuti akamapanga zinthuzo anthu azizanena kuti ndi MCP. Nthawi ikubwera kusogoloku, ndinanena tikuyandikira kampeni, ndipo pano kuyamba kuchitika zambirimbiri, ponena azanena kuna kuti ndi a MCP. Mwayiona imfa ya Dr Saulos Klaus Chilima ndi ena onse, Amalawi asadadziwe kuti kwachitika imfa, amene anabwera pa social media kuzayankhula anali Mtanyiwa. Mwinanso mene Mtanyiwa amayankhula zimenezo, mwina ndege inali isanachite ngozi. Mwayiona imeneyo? Koma amadziwa kuti kukhala ngozi, yankhula izi kuti anthu Amalawi adziwe kunena kuti Saulos Chilima wasowa. Ndi anabwera pa social media, wasowa, ndege yasowa, ndege yasowa, ndege yasowa, ndege yasowadi. Ndikamakuwuzani pena pake kunena kuti negligence ndi chiwanda kapena kuti matenda ovuta kwambiri, ine Ben Longwe ndifuna ndikuuze naboma, negligence imene muli nayoyi ikuonongesa zinthu mdziko muno, ikuonongesa chitukuko mdziko muno. Ndipo negligence imene muli nayo inu aboma iwonongesa ngakhale mwambo wa maliro wa Dr Saulos Klaus Chilima. Take it from me, ine ndi Charles Ben Longwe, galu wankota osakandira pachabe. Negligence yomangoyang'anira zinthu kumaziona muli phee, kumaziona muli phee. Let me speak like this: ndikudziwa kuti anthu ambiri amene muli mboma la Dr Lazarus McCarthy Chakwera, kuphatikiza a president a Dr Lazarus McCarthy Chakwera, ndinu anthu opemphera, ndinu Akhristu, ndinu Asilamu. Komano boma limukaliyendesa ngati Akhristu kapena Asilamu siziyenda. Zikusowekera kuti muyendese dziko monga dziko, muyendese dzikoli monga dziko. Muzidziwa kuti pa steering wheel pamene mwakhalapo si pa church, si pa Assemblies of God, si pa Roman Catholic, si pa CCAP, ayi. Mukuyendesa dziko, mwakhala pa steering wheel yoyendesa dziko. Akanganya awa ntchito yawo ndi kupomboneza, kupomboneza. Remember, ngakhale Joyce Banda, a Dr Joyce Banda, the former president of this country for 2 years, anamangisapo a professor chifukwa cha mtopola. Anakakhala kumaula uko chifukwa cha mtopola. Mtopola omwewo ukupitirabe mpaka na lero. Munthuyu ali ndi zaka ka 70 chani, kunjaku ali ndi zaka 70 chakuti, mkati ali ndi zaka 15. Ndifuna mundimvese lero, mkati mwache ali ndi zaka 15, kunjaku ali ndi 70 ka 6 kaya chaka. Pomapanga zisankho azakha ndi zaka 80. Komano mkati mwa munthu amene ndi wa zaka 15 ndi gangster. Ndifuna ndikuuze zimene zaboma, we have a gangster in this country. Ngati simuzitenga bwino, ngati simuonesa seriousness, pakhala mavuto. Look here now, nthawi imene a Dr Lazarus McCarthy Chakwera anapita ku stadium to celebrate our independence, a DPP anatumiza anthu ku stadium kuja kumakapanga phokoso. Lero akupanganso programu yokuti akasokoneze maliro a Dr Saulos Klaus Chilima. Ngati aboma muli ndi khutu, mumve zimene ndikukuwuzanisi, mumve zimenezi. Negligence iwonongesa zinthu zimene zili zabwinobwino mdziko muno. Ndikuzuzensoni pang'ono, you are too quiet, kufatsa, kudikirira, kuonerera zinthu zikulakwika. Mdziko muno muli ziopsezo zambiri zimene zikubwera mdziko muno. Ziopsezo, chiopsezo ichi, chiopsezo ichi, chiopsezo ichi, chiopsezo ziopsezo sezi zikubwera mdziko muno. Ndipo ziopsezo zimene zikubwera mdziko muno zikubwera ndi a DPP. Mukafufuze kuti a Bon Kalindo ndi achani? DPP. Antanyiwa ndi a chipani chanji? DPP. Kwawo kwa Chinakanaka kumulanje. Mufufuze bwinobwino, mufufuze. DPP yatenga malo kuchita frustrate the current government that is here. Ine nachokako, mwayiona? Ine ndikukuwuzani, ine abomani, ine nachokako kumeneko, natulukako, ndipo amanena kuti ndine kape, ndine chisiru, chifoti nachokako. Nde ine amene nachokakone ndikukuwuzani, kukusinani khutu, chifukwa amati wakusina khutu ndi nasi. Ndikukuwuzani, ndi mwayiona imeneyo? Ndimati ndikatulusa audio yonyoza president kapena yonyoza boma, yonyoza amene amandipanga congratulate, sindingatchule. "Congratulations, tikukondwera ndi zimene mukuchitazi, pitirizani zoterezi," sindiwatchula. Nde ndikusinani khutu lero chifukwa muli zii mmene anthu akupanga mphokoso. You don't know how many people have been recruited into this. Pali zinthu zimene zikuchitika mdziko muno zoyenera kuti muzithamanga magazi. Ndaletu ndikuthamanga magazi. Wina aliyense amene ali wavomereza kuti nzapanga ndale azithamanga magazi, azikhala ndi hypertension yoyipanga create, azikhala ndi high blood pressure yoyipanga create, kuti ndikuyipanga, ndikuyipukusa high blood pressure imene hypertension ikhalepo. Wina asandizolowere, wina asandilowe, wina asandipange zopusa, wina asanditere, wina asanditere. Boma aze boma, mukuyenera kuonesa kuti inuyo ndinu boma. Mukazilekerera izi, kuzilekerera izi, ma social media mu muli ma propaganda osiyanasiyana amene akubwera pa social media. Boma lili chete chete chete. Anthu awatu salowera zisankho bwinobwino, amalowera mapropaganda. Mwayiona? Mwamva Kamlepo Kaluwa pamaliro omwewo achitikawo? Mwamva Kamlepo Kaluwa, "Tifuna timuchose Chakwera," anayankhulatu. Kamlepo Kaluwa ndi wachipani chanji? DPP. Now I have a question here: why the DPP is putting their long nose into other people's basket? What are they sniffing from that basket? Kuyika chimphuno chawo chachitali mu basket ya anthu ena, akununkhiza chani? Adi kuti muone amene akusokusera ndi a DPP. Akamlepo Kaluwa asandukanso chimbowa chimene chikugwirisidwa ntchito ngati chidimu. Mupite ku Kachuluku, kuzomba ku Lake Chilwa, mukapeza zidimu. Amati zidimu njezo amene umayenda ndi mphepo, ndio makakutana pena pake. Anthu amati pa chimbowera, chimbowera chona kuti okupha nsomba amatha kunyamuka kunyumba ndi mapoto awo kukangocheza maboti awo pa chimbowerapo, kumaphika pamenepo kuma madzi ndikumapha nsomba. Akatero atuluke nazo, apite nazo kusidya, akagulise. Ndi chimbowera chimene a DPPN ali nacho mkatikati mwa system yawo. Nde ndikamlepo Kaluwa chimbowera. Mayiona maliro omwewa? Ndikuyankha zimene zifoti zikuchitika maliro ake omwewa. Maliro omwewa muli zimbowera zikuyankhula, umapanga phokoso nthawi yolira ngati ino. Ndikuyankha chifoti zikundipweteka kwambiri. Ndikumva kwawo kuti nthawi yolira ngati ino, ya ngozi ngati ino, a DPP ali busy kukhala ngati kuti they have come to condole the family, to condole those people. On the other hand, they are spreading the news that is not accurate, the news they don't have even a proof. Ndinene chonchi kuna kuti kufa kapena kumwalira kwa a Dr Saulos Klaus Chilima, the vice president, komanso ena a Shanil Muluzi ndi ena onse, asilikali achakanda awiri anali mmene. Zandikhuza kuopsa, ndikumva kupweteka. Nde panopo hypertension yamba kupukusika, kuti sopano anthu amene akumayankhula zopusa nthawi yolira ngati ino afunika kuti tayankhe. Now ndinene mote, ndiyankhule chonchi: boma la DPP likunena, ausati boma, chipani cha DPP chikuyankhula kunena kuti a Saulos Chilima aphedwa. E mwapha, e mwatani, e mwa sitingakane ife. Tikumva kupweteka, tikumva kuwawa. Ngati umboniwo ulipo, bweresani anthu aone kuti munthuyo wachitadi kuphedwa. Ine Ben Longwe ndizabwera kuzapepesa pano, mwanimva? Koma ndifuna ndikuwuzeni kuti Bible limanena kuti resist the devil and he will flee from you. And my lecture ku Bible College nthawi imene ili AGST, AGST, Assemblies of God School of Theology, I learned something ona kuti resist the devil and he will flee from you. The only way of resisting the devil kuti athawe, it is the time where he is reminding you about the past, and then inuyo pomuyankha, remind him about his future. Akati iweyo ndiwolephera, dzulo napanga izi, lero panga izi, iwe ndizote, remind him about the future kuti ndizoona zimene mukunenazi, Mulungu adandikhulukira. Zimene zikanchitika mu chipani cha MCP mu zaka zimenezo 1964 cha zimene za Mulungu adakhuluka, ndifake MCP lero ili mboma. Koma timukumbusenso Satana kuti Mulungu sazamukhulukira olo atakhala oneneza wa abale. As the Bible says, Mulungu sazamukhulukira. Iye ndi waku gahena wo, ndi pamene amakusira, chifukwa the devil does not want to hear about his future, olo savuta mwa mtundu wanji. That's what I learned. He won't allow you kumamuuza za tsogolo lake, fa tsogolo lakelo lili terrible, silili bwino. Now tiawuze awa kuna kuti tsogolo lanu lili terrible. Zija munkapanga zija za ma Tipp-Ex, ngati mukupanga nthabwala, ngati kuti mukusewera game, zija zomabera mavoti through technology, whatever, zimene zija ulendo uno kulibeko. Zolowera back door kulibe, zoloweranso maliro kuti atilowera maliro kulibe. Ndifuna ndikuwuzeni zimenezo. Ine ndamvesedwa ndi Minister of Information amene ali Honorable Moses Kunkuyu kuti malirowa ndi aboma. Maliro amene achitikawa ngaboma, koma poti anali okhuzidwa ndi anthu ena ake, anthu ali ndi ufulu kupanganso zawo, atero a Moses Kunkuyu. Koma ine nditsindike kuna kuti malirowa ngaboma. Ndipo khala kuti malirowa ndi aboma, a Moses Kunkuyu mundimve, maliro ngati ali aboma, trespassers of this funeral should be prosecuted. Ndilekeze pamenepo. Munali ndine Charles Ben Longwe. Mwakoma nonse, zikomo.